Hello. Hello. Namufika ni banani? Ine Sambwa Timothy pano. Basambwa muli kwisa? Ndi muno mwine muperenje mkwai. Landeni. Basani batambwija Mukwai ndifye umumi umutende chine chine. mkwai yawe ine kwena ndeye ndekwa ndande popani chomulera ndai mwe bafyashi besu bakambwi. Mm. Kwena mwe bafyashi besu mwati mwene shamo itwenga kweba kweba ndikonka. Pantu uyu demonstrated misleadership. Number one, batieko abeli mwambili okusapota imwe batata bantu bakulile bamayo bana bakambwili bamayo besu eh? Number three, imwe mwalilwele eh? Ku hospital bashile kunya mu hospital mulesenta mumotoka tulezimona nabamifula you are risk of naked imwe eh? Number four, mwaile ku thousand province mukuchita apologize kushamfumu babatira polisi mulu mwatemwa kuti na lero echo mwambo kuwekeshapo mushe mwabashali. Number five, echo ndekwayo kubyeba mumwe bakambwili umwana wa musebanya ali wamabokisi lomufyashi wa musebanya inena pano ndayipusha abanangi abana banangi abana benu nabamayo bana kambwili nga balenda n'omuto walima nga balenda. But she move with the upright head eh bamusebanya obapitamo naimwe timwishile kitamwa joine ekipani ikyabituusha imwe muleta misiri abantu nomba bwe kukula tukaba tukapera kuyisunga mulete kumwe bakalamba imwe eh ero ifuti shine misango mwake mwisha kwebaki lero muleta poto oyu mailo muleta poto oyu kabiteka imwe ngabafyashi nga bwe baana kukula ifwe tukapera kuyisa imwe kyati imwe mulekwate ensoni imwe omukweba ikwati ensoni ebuntu eh. Bachitupira. Mukupwishisha bachitupira. Pwishisheni bachitupira. Awo inshita yenu naipwa mkwai. Inshita yenu naipwa mkwai. Ah, Lekeni mbasuke basambwa. Panono fe mwala basuka lekeni nsuminisheko na bambi abanono batume. Hello, namufika ni banani? Namufika pa program ni banani? Mulelanda na bashiwatu. Muli kwisa? Muno mwine mutereke. Ati bashinani? Bashiwatula. Twalanda mashina. Landeni ishina lyenu ilyo tulefu atumfwe. Landeni mukwa hello, landeni ishina lyenu nimwo banani ishina. Tulefu aya mashina yenu. Kwani kwani Victor, kwani Victor. Okay. Aha. Ichatanji ndekusako baona likuchimba kambwili na mwaitezi. Eh mkwai. Mkwai. I honorable ine nkwete kofye utume kuso tuwina ngupata. Ndite. Kuno mwakuona lipo mwaishile tuwe bamwebele ino kuwerera kumarushiteki iki kifanyi kyabakabwalala mwayitire amashina yakusana yakusana nesere mwatuka bagateeka abati nomba twalanicetekera shani ubwo bakeze mulera ndatishinga bantu muleturusya ikyabubiri ningumva namulando gwe bati amahosipitali nabakula ehe ico kyatulekani nomba bushe namuya mumahosipitali munamusanga mugwe bati mulimi bantu na bruton yamaka balakwe bati kabyekanyike banado kabyekanyike nomba twalabomba kyani eh eko twalabomba ni kyani abantu balefwa muneipa kyakulya ebitengo toyitulire kuti mwoyo gwoso gwokuterengera ndi kwamufumiremo muchitapa muteko wati unokulaisa pali 41 45 shuga 44 46 nomba umumuteko bwalaya bwakyani abekala kyalo twalabitetekera kyani. Okay, ndesubira nafyo nachumfike chipsho chenu. ndekwandikusheko ushokubwera kwenu nakati twakutira okweba tibalangiteka pamilandu mwapangire mulumwalimu opposition nangula. Okay, twatotela sana mkwai. Babekusheko. Okay. Nomba waputula fimota twasi. Hello. Mwala isasuka mkwai. Hello. Alo mkwai. Namufika ni banani? Ine Chisenga from mwana umulala mukonko. Mubelele kwisa baChisenga? Muselenje muno mwine kwena. Landeni mukwai lelo mwangufyanyeko ukulanda. Bakambwele bafyashi bali shani mukwai? Mukwai ndife bwino ba baChisenga. Ndifwaya mikontolele kwapo lekeni kubempe icalo ati UPND cikambi ca baya Tonga. Ifwe tuli bana na nkonko. Ukambilako bafyashi besu abanakashi na baume na bashikulu besu na bambuya balala. Twaba fye mu UPND. Mwilabepa abantu elo imwe nimo mwalanda ati nga mukengila mu PF ninshi mwaiwa elo na tipiwa mati. Nomba twasukeni nga namupena mucili abatuntulu mwe beni. Cimbi ifilacilanda umunensu Timoti kweba ati bushe ulupwa lwenu balenda ne mitwe shasansuka pa musebanya pa mubapitamo ubu elo icipanyi cabapya mu musebanya imwe eco mwabwekelamo. Lekeni kubutuka ama questions baleipusha abantu. Yesu. Twatotela mukwai. Yesu mwana Lesa. Yesu mwana Lesa bamutanike bamu.